państwa, cygaństwa i cygaństwa. Ktoś naprawdę nie ma amunków o historię. Jak można robić coś takiego? Tato, symnąć i wymienić, bo to jest gań. I był to największy port Witam was, Rostomili. Jadymy na koźle, kozel. Czemu nie do Kandżina? No, koźle je starsze, a Kandżin jeszcze będzie. Poczekajcie trochę. Niektórzy piszą mi, zrób film o tym, o tamtym. A już zmajstrował film o tym, o co mnie pytacie. Kuknijcie se, ponad 100 filmów Za 500 metrów pokraczujcie równie. GPS po czesku, po śląsku nie to się umie naszczalować. Kuknijcie se, naprawdę te filmy są, duś możecie wracać do nich. No, toż jadymy dzisiaj na koźle, mamy czerwień, taka pogoda, prawie 20 stopni, no ale deszcz, toż raczej no niezbyt sprzyjające warunki, mam nadzieję, co nie skorzy ta pogoda się wyklaruje, tak go dają, no ale to za pora godzin. Jadymy. Koźle, po niemiecku Kozel. To dzisiaj tajla miasta Kandżin-Koźle, które jest głównym miastem w krysie kandżińsko-kozielskim. W Koźlu kwateruje kole 14 000 personów. Koźle założyli przed 1104 rokiem, a miasto lokowali na magdeburskim zakonie w 1281 roku. W 1958 do Koźla dokuplowali było gromada Zmudzono. 30 października 1975 roku Koźle jako też Kłodnica i gmina Sławęcice dokuplowali do Kandżina i tak powstał dzisiejszy Kandżin-Koźle, który ma prawie 52 000 personów. W cenzusie wszechobecnym z 2021 roku ino 2,86% personów, którzy kwaterują w mieście Kandżin-Koźle, zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 93% pomieszkańców Kozel welowało za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą kole 70 km na zachód od Katowic. Te cigi, albo te ciglorze wskazują nam, kajmy są. No są w Koźlu, w Kozel, na ringu. Na tym ringu do 1945 roku stał Rathaus. No, w trakcie działań wojennych spolili go, a nie skorzy Sowiety go rozebrały. No ale zuwizu ring jest fajniście zaaranżowany. Tutaj też mamy taką fontannę, taką baba, nie wiem co ona tutaj reprezentuje, no ale widzimy też fajniste stare budynki. Niestety mamy też troszkę nowych, powojennych. Mamy taki miszung na ringu we Koźlu. Za kamerą dzisiaj Weronika, a ze mną Bruno. Bruno już łazi. Pokaż szyjski. Bruno, idziemy. Nie chce łazić. A to musimy go wziąć na ręce. Słuchajcie, jesteśmy przy Muzeum Kozielskiej Ziemi. Od 2019 roku funguje. Co to było wcześniej? No, jest to zamek, a tak tych pozostałości z tego, co zostało po nim. Mury, no i zrekonstruowany turm, który tutaj widzicie. Zamek, a tak pierwej to siedziba kaszczelana, powstał w 1222 roku. A taki już richtig zamek na początku XIV stulecia, kiedy Kozielsko ziemia stała się księstwem i było trzeba przebudować to wszystko. W XVI stuleciu przebudowali zamek w sznicie renesansowym. Zamek swoje funkcje obronne pełnił do momentu, kiedy powstała tutaj
twierdza za czasów pruskich. To było w XVIII stuleciu, o tym jeszcze będziemy dzisiaj rozprawiać. W 1807 roku z budynków Podząbcza, to są te budynki, które dzisiaj czekają na renowację, zmajstrowali lazaryt, a w 1800 roku przy Ząbku wybudowali magazyn prochu. To są te pozostałości, no w sumie to co było, zostało i no porośnięte dzisiaj je stromami. A na Ząbku za czasów pruskiej twierdzy stacjonował też garnizon. Znajdujemy się we podziemiach Ząbku. No i co tu mamy? Rozmaite wystawy, stroje chłopskie i większe jakieś zastawy stołowe, większe urządzenia. No niestety trochę propagandy w tym muzeum. Ino dwa beispiele. Opolszczyzna, Gwara Śląska. Gwara Śląska, napisane po polsku. No, nie będę się nad tym rozwodził, co tu jest więcej napisane. Wiadomo, propaganda, kiero pisze o powstaniach. Co zrobić? Widać, co ktoś, kto robił te tabule, nie ma anungu o historii. Obejrzyjcie, Śląsk Łotpot od Polski w XIV stuleciu Feller. Śląsk Łotpot od Polski w 1194, a w 1227 już na Zicher, bo już żadnej Polski nie było. W XIV stuleciu stał się tajną korony Królestwa Czeskiego, no prawie dobrze. Korony czeskiej, no, bo Królestwo Czeskie było tajną korony czeskiej, no ale też księstwa śląskie, marchio dolnych i górnych Łużyc i margrabio morawsko-turś, o tym godą. Kaj są jeszcze Felery, no zaś jakieś propagandowe miano Opolszczyzna, nie co to w ogóle jest. W XVI stuleciu Królestwo Czech stało się prowincją zarządzanego od rodu Habsburgów Cesarstwa Austriackiego. Słuchajcie, to takie coś pisze. Cesarstwo Austriackie to jest dopiero 1804 rok. Wcześniej to były dziedziczne ziemie Habsburgów. Ktoś nie ma naprawdę anungu o historii i głupoty pisze. Co tu jeszcze mamy? Ziemia Kozielsko została tajną Cesarstwa Habsburgów do 1741 roku. Jakiego Cesarstwa Habsburgów? To były dziedziczne ziemie. No, Habsburgowie też reskirowali w Reichu, czyli Świętym Cesarstwie Rzymskim narodu niemieckiego, no ale to jest coś większego. To nie ma Cesarstwo Habsburgów, tak tego nie można mianować, bo Habsburgowie byli kajzerami elekcyjnymi, a to, że zostali do końca, do 1806 roku, no to tak się stało, tak się niekoniecznie mogło stać, bo i nie skorzy Wettinowie chcieli. W 1742 no, Lichtich w wyniku przegranej wojny od Austriaków utracili Śląsk na rzecz Prus, no nie do końca, bo nie całki Śląsk, pamiętamy, Księstwo Cieszyńskie i Łopawskie i Karniowskie zostało przy Habsburgach. A też nie do końca Śląsk stał się tajną Prusów i no, był księstwem, które było reskirowane od pruskich Hohenzollernów. Dopiero po
kongresie wiedeńskim w 1815 roku stał się prowincją cygaństwa i cygaństwa. Ktoś naprawdę nie ma amunku o historię. Jak można robić coś takiego? Tato symnąć i wymienić, bo to jest gańca. Godowrzech nie skorzy ze babą o tych felerach, jakie tam są. No nie z moją babą, no z babą, która tam siedzi, co by przekozała i żech się pytał, kto to zmajstrował te tabule i powiedziała historyk. Jeronie, pieronie, to jakich my mamy historyków tutaj? Naprawdę, już nie godą o jakichś propagandowych rzeczach, ale jakie felery tam były. A potem jeszcze, że kuchnął data dzienno plebiscytu Abstimmungen na Górnym Śląsku. Zrobili feler, no 21 marca szrebli, a było 20. No dobra, no można się pomylić, może oni na to nie dali pozór i inkszo cyfra wpisali, no ale te inksze felery z cesarstwem, kiedy cesarstwa nie było, jakieś fanzolenie, no dejcie pokój, naprawdę, jak to wszystko wygląda. Przekorzą moje sugestie. No niestety 90% personów nawet nie do pozór na coś takiego. A niektórzy myślą, co Śląsk zowdy Polski i no, jak ludzie takie coś gadają, no to co dopiero. No. Wiecie, my od tela lat hajamy się o roztomajte rzeczy na Śląsku. No musimy, no, słuchajcie, ręce mi upadają. Ręce mi upadają, kiedy widzę coś takiego, naprawdę. Dobra, idziemy dalej. Przejechaliśmy kąsek dalej. No i co tutaj mamy? Ule, biny. No ale nie o ulach, nie o binach, nie o miodzie będziemy sprawiać, a o Festung Kozel. Ze twierdzy niewiele zostało. Na lewym brzegu Odry mamy głównie 5 eków, a tamkaj była twierdza, dzisiaj mamy miejskie planty. Są my teraz na prawym brzegu Odry. Mamy tutaj fort Friedricha Wilhelma. Friedrich Wilhelm to król pruski, który kazał rozbudować ta twierdza. A jest tutaj baszta Montalemberta. Niestety nie możemy tutaj wleźć. W 1945 roku zniszczono, a postawili ją w 1805 roku. Pora 10 lat nie skorzy, trochę skrócili. Kiedy powstał Festung Kozel? Jeszcze za czasów habsburskich, w 1739 roku, to są same zaczątki. No ale całko rozbudowa to jest za czasów wojen śląskich i jeszcze nie skorzy na zaczątku XIX stulecia, czego beispiel mamy tutaj. Wojny śląskie, 3 wojny, lata 1740-1763. Wojny między Habsburgami a Hohenzollernami. Śląsk. Ja. Głównie rozchodziło się Hohenzollerną o Dolny Śląsk, no ale przy okazji zgarnęli większość Górnego Śląska. No i w 1742 roku całki Śląsk, Górny i Dolny, łokrom księstwa cieszyńskiego i księstwa karniowskiego, jako też łopawskiego, przeszł pod reskirowanie Hohenzollernów. Nie stał się tajlą Prusów, bo to dopiero po kongresie wiedeńskim po 1815 roku, no ale księstwem śląskim Herzogtum Schlesien pod reskirunkiem pruskich Hohenzollernów. Słuchajcie, Festung Kozel przestał istnieć w 1783 roku i wtedy miasto mogło się rozwijać. W 1807 roku
było oblężenie twierdzy, wojny napoleońskiej. Podchodzą tutaj wojska bajerskie i wirtemberskie. Wiemy, co bajeroki i ludzie ze Wirtembergii byli w sojuszu z Napoleonem, no a Prusy były w opozycji do Napoleona. Toż tutaj były walki, no ale nie zdobyli Festung Kozel. Musieliśmy Bruna przeblec, naprawdę Klara blenduje prawie 30 stopni, a tutaj mamy konie, stajnia, no ale nie o koniach będziemy rozprawiać, a o rzece, o Łodrze i co było na niej. Moi prawej zajcie, idziemy na most. Łodra, Odra, rzeka, kero dowo życie. Nasza Śląsko rzeka, kero płynie bez całki Śląsk, górny i dolny. Czemu górny i dolny? No bo górny jest we górnym biegu tej rzeki, dolny we dolnym, a tak richtig we szczotkowym, no ale jeśli się rozchodzi o Śląsk, to bardziej we dolnym. Tak jak Poloki mają Wisła, my mamy Odra. Choć Wisła wypływa ze Śląska, ze Wisły genau, to bez większość swojego biegu leci bez Polska. Słuchajcie, w latach 1891-1908 powstał tutaj Port Koźle, Port Kozel wtedy jeszcze. I był to największy port na rzece Łodrze, a drugi największy w całej Europie pod względem przeładunków. 40 barek, 4 miliony ton rocznie. Czego? Węgla, ród. Bez kanał Kłodnicki płynęło ze wschodu Śląska, ze tych wszystkich grubów, ze werków. Tutaj też powstały werki przy rzece. Dali do Niemiec, aż na północ, aż do morza, a potem fort na całki świat. Kanał Kłodnicki, który powstawał w latach 1792-1821 chyba, gadaliśmy na ten temat przy tajlikach o Gliwicach. Rzeka dowożycie, rzeka to była głównosztrasa, główny nurt komunikacyjny, tak jak terowski fligry, tak jak terowski cugi. Jeszcze zanim te cugi powstały, te rzeki były naprawdę fezwożne. No i nie skorzy i morze, bo te rzeki się z tymi morzami, oceanami kuplowały, handel. Coś, dzięki czemu były pieniądze. Dzisiaj nie trza już rzek, nie trza już morza, styknie port do fligrów i też można robić geld. No ale dalej rzeki spełniają takie funkcje, choć trochę mniej. Pod koniec XX stulecia już ino 1 000 000 ton rocznie. No a co tutaj mamy? Też dzisiaj aspekty turystyczne. Widza po drugiej zajcie kajaki, widza motorówki. Możemy pływać, a ja planuję, już wam zdradza, troszkę tutaj popływać. Już my są wstępnie ugodani za jednym hopem, jeszcze nie za tydzień, jeszcze nie za 2, no ale mam nadzieję, co za 3. Nie będę więcej nic godał. Mam nadzieję, co tutaj, mono kunsek dali, jeszcze będziemy. No ale już nie na lądzie, no ale na wodzie. Pieronie, bych zapomniał, już my szli do auta. No, śluza, którą wyremontowali w 1997 roku. 97 rok, powódź, całkie Koźle pod wodą. Nie ino Koźle, też okolice, woda, życie.
woda dowo pieniądze, no ale woda też dowo zniszczenie. To je żywioł, tak jak ogień, ja? Bez wody nie ma żywota, bez ognia trudno by żyć, no ale trzeba dać pozór, co by te żywioły nie narobiły szkód. Trzeba jeszcze wspomnieć, co podczas Śląskiej Wojny Domowej w 1921 roku jedna ze ciężkich, wożnych bitew odbywała się tutaj, niedaleko stąd, przy porcie Koźle. Wapyn Koźla, data 1901, czerwono cegła, drzwierza, zakończone ostrym łukiem w gotyckim sznicie, tak richtig neogotyckim. Co to jest? Wasserturm, budowany w latach 1900-1902. Pięknie wygląda, kunszt architektury, a wchodzi on w całki zespół wodociągów, bo mamy tu też większe budynki, no beispiel tutaj jakiś też już zaniedbany, no fajniście by było coś tu z tego zrobić. Co z tym Wasserturmem teraz kije? Nic nie wiem, szrajbnijcie, Eli tam idzie w leś, no jeżech ciekaw. Teraz zajmiemy się sprawami konfesyjnymi, to już jeśli ktoś tego nie ma rot, to może wyłączyć, a jeśli chcecie jeszcze posłuchać, no to jadymy. Za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Zygmunta i świętej Jadwigi Śląskiej. No, rzadkie wezwanie tego Zygmunta, a jeszcze podwójne. No bo tej Jadwigi Śląskiej, jeśli się nie mylę, dokuplowali nie skorzej. Pierwsze wzmianki o kościele to 1293 rok. Na początku XV stulecia przybywał tutaj obraz, który jest mianowany obrazem Matki Boskiej Kozielskiej. W 1454 roku kościół zgorał. Gorało ten też całkie miasto. W 1570 odbudowany w sznicie renesansowym, a w XIX stuleciu przebudowany w sznicie neogotyckim. W XIX stuleciu neogotyk to był taki narodowy styl w Reichu. Ja. Bez to ten turm mamy taki renesansowo-gotycki. W XIX stuleciu przybywał tutaj też obraz Matki Boskiej Łopawskiej, a w kościele, w kryptach tego kościoła pochowane są zacne persony. W 1431 roku trzech Konradów, książąt Oleśnickich, razem z rycerzem zakonu niemieckiego, kto to jest? No, we Polsce powiedzieliby na to krzyżak, ewentualnie po śląsku możemy powiedzieć krzyżok, no ale na całym świecie to są zakonnicy niemieccy albo niemieccy rycerze, ewentualnie we czeskiego cerzech się trafił. Erygowali tutaj klasztor dla zakonu Franciszkanów. Nie tutaj, źle żech wam powiedział, kaindziej, kąsek dali. Hań, klasztor i kościół był do XVIII stulecia. Nie skorzej władze pruskie zabrały Francmanom ten kościół i klasztor i wykupili ten kąsek ziemi i dali im tutaj. Czemu zabrali? No bo rozbudowywali Festung Kozel, o której dzisiaj już my rozprawiali. W latach 1751-53 Franciszkony tutaj wybudowały kościół i klasztor we sznicie barokowym. Dzisiaj kościół jest zawrzyty, Francmanów tutaj już też nie ma, bo w 1810 roku król pruski Friedrich Wilhelm Hohenzollern skasował zakony w Prusach, no a Śląsk był pod kierunkiem Hohenzollernów, no i od wtedy, genau nie wiem, bo to mogło być pralot nie skorzej, Francmanów już tutaj nie ma. A co za tym kościołem zdomi się, co może to być kościół filialny tego Zygmunta i Jadwigi, o którym my rozprawiali. Mieliśmy tutaj katolików, no i dali mamy katolików. No ale kiedyś były tutaj tu też wanieliki.
były Żydy. Koźle, jako też Cołki Śląsk, był multikonfesyjny. No dzisiaj też mamy wanielików, no ale fest mało, no ale kościoła wanielickiego tutaj nie ma. Kościół wanielicki kojarzy nam się z Kędzinem. No dziś jedno miasto, kiedyś Inkrze, no ale tutaj też był kościół wanielicki. Kiedy, jako to było? Pierwszy kościół chciał tu zorganizować Andreas Kochcicki, który był właścicielem miasta w latach 1617-27. On tu założył pierwszą wanielicką gminę, no ale co nie skorzy 30-letnia wojna, katolizacja od Habsburgów, no i było trzeba czekać na lepsze czasy. No i te lepsze czasy nadeszły, kiedy te place przeszły pod kierunek pruskich Hohenzollernów, wanielików. No i chcę przypomnieć, co Prusy, księstwo we Prusach, to było pierwsze luterańskie państwo na świecie. W 1525 roku Albrecht von Hohenzollern, wielki majster zakonu niemieckiego, przełazi na luteranizm i stało się świeckim księstwem. No ale wracamy do Śląska. 1748 rok, 6 lat po tym, kiedy te place przeszły pod kierunek pruskich Hohenzollernów, w sali, na pierwszym sztoku w Rathausie powstała taka sala do rzekania. 40 lat nie skorzej powstał tutaj kościół. No i wśród bez turma turm dobudowali w XX stuleciu. Genau kaś tutaj, myślę, co na tym placu, bo nie skorzej mam zapisane, co powstał PKS. W 1945 roku Sowiety zniszczyły, nie skorzej rozebrały no ale do 1975 roku, jeszcze niedawno, niektórzy nas ich pamiętają, stał tutaj turm. Myśla, nie czytał rzek, nie sprawdzał. Myśla, co to było fara od tego wanielickiego kościoła, no bo taki stary budynek. No szkoda, co ten kościół się tutaj nie ostał. No i szkoda, co dzisiaj tak mało wanielików mamy na tych placach, kaj kiedyś było ich naprawdę wiele. Genau tutaj, dzisiaj przy 24 kwietnia, kiedyś przy Reichendorfer Straße, przychodzi jeszcze Ratiborn, plac, stała synagoga. Wybudowana w latach 1877-1886 w stylu neoromańskim. Podczas nocy kryształowej z 9 na 10 lipnia 1938 roku niemieckie nazisty ją zniszczyły, spoliły, no ale stała tak w ruinie do 1945 roku i Sowiety ją rozebrały. Co dzisiaj tutaj mamy? Za komuny powstał ośrodek zdrowia. No ale to nie była pierwsza synagoga, bo wcześniej jeszcze była w 1825, a pierwszy taki dom rzekania pod koniec XVIII stulecia, czyli też za czasów pruskich. I ono wspomna, co we Prusach i ogólnie pod Hohenzollernami Żydy miały się fest dobrze. A pierwsze wzmianki o Żydach w Koźlu pochodzą z końca XIV stulecia. Napoczynaliśmy na tym ringu, teraz też kończymy na tym marktplacu. Za tydzień ekstra tajlik, nie będziemy we Kędzinie, za 2 tygodnie planuję być we Kędzinie, a za tydzień, można powiedzieć, ekstra tajlik, no to się tam zbiegnie z takimi prywatnymi rzeczami, no ale można by powiedzieć, co z kuli 3 lot kanału, które pizły we moju, no i tego, co żech przekroczył 5000 tych, którzy mnie abonirują. To było jakaś, nie wiem, marzec, kwiecień, no ale nic ekstra z kuli tego nie było. Toż mam nadzieję, co za tydzień złonaczymy cosik ekstra. Tyle na dzisiaj. Chowcie się, a my widzimy się we kolejnych tajlikach wyrskich.